Թշնամի ունենալու օգուտը։ Մեզ ատողները Յիսուսի սէրը չունին իրենց մէջ, բայց անոնք մեզ կ'առաջնորդեն Յիսուսի սիրոյն, եթէ երբեք համբերութեամբ տանինք անոնց ատելութիւնը մեզի հանդէպ։ Մեր թշնամիները մեր բարեկամները չեն, բայց անոնք մեզ բարեկամ կը դարձնեն Յիսուսի, եթէ երբեք բարեկամի վերաբերմունք ցուցաբերենք անոնց հանդէպ։